yasho moja uSosobhoyi kaloku okokuqala yintwana yam. uSosobhoyi ukhulela kum nangoku ufika kwakhe apha ufike wajabula and ke ngoku besimxelele uSosobhoyi apha ekoneni kuzawuba mnandi because apha le nto yenzayo siyayithanda and siyayiphila. Asifuni ibona eJozi, asifuni ibona Kapa, asifuni ibona Gauteng, sifuna apha ekoneni. Uyabustan 24/7 kwindwangu into yam tsomam seyikwekwe andifiki kule nto and ke ngoku iAmiri sisitaliyane uyaqonda. Wena ke ungayaziyo awuzayaziswa ndim uzayibona apha kum uyaqonda. Umzekelo kukho isithixo ngoku siyaqala siyavula siyavala yes naso ke siyasifuna ebelokishini. That's because abantu sifuna baphila kamandi kubayeke abo bathela ngeefake neentoni. That's because bona asibazi zange sababona uyayibona yho thina le nto siyayiphila silala ngayo sivuka ngayo. Enamntu kwaba bantu babuzayo mna umntu endibalumbona uSomizi. That's because uSomizi uyabajabulisa abantu yebo. Kwabo uSomizi uyajabula and ke uSomizi ungumntu osmart, ungumntu obathandayo abantu uyayiba ke ngoku. Kwabanye ke ngoku mna into leyam kaloku mna ndisayiphilayo uSosobhoyi uyabustan. That's because ndiyamthanda ukhulela kum naye uyandithanda. That's because uyayazi uba intlonipho ikhona apha uyaqonda. Enjana nje ndim into ninoyilindela apha kum ayisosidwedwe yilaa tyiwa ndiyithengisayo. That's because laa tyiwa yam ndiyaphambili nayo and ke kuyabanceda abantu uyabona. Abantu bebengayibhilivi moslan but bayayibona ke ngoku uba iyabasebenzela. Kangoba nangoku abantu bam okokoko bangena okokoko akho minitheni. Xa ke ngoku laa nto yam ndiyenzayo phaa ndifuna uyikhulisa ndithathe nabo bangenzi into ndibabekele izitendi zabo. Ngoba umzekelo ekugqibeleni ayikho into ekuthiwa liphara uyebona. Abantwana babethwa ziinerves, urhulumente akaqeshi ngoku umntu ephela esiya kwii-drugs uyebona. Into ekuthiwa lipharapara ayikho yebo, yinto engekhoyo leyo. Nangoku umntu ubunozithatha aziqoqoshe azixelele ufuna ukwenza ibhizinesi mos afuna ndibe nomgxotho uyayibona. Funeka uceba le nto ndiyayenza, le nto ndiyayiphila. Umzekelo mna ndiyayiphila mos laa nto ndiyenzayo and mna ibhizinesi yinto yam ndakhulela kuyo uyabo. So akho mntu unondixelela ngebhizinesi. Ibhizinesi ndiyayifila, into yenzayo ekuyifila njengawe yebo uyayifila le nto yenzayo. Ndango wam okugqibela ngala bendibacelile mos abantu uba mabaphume ngobuninzi babo bayobukela uSoso for nangenye imini uSoso xa ufuna ukwenza into yakhe apha ekoneni angasabi ayazi uyathandwa. Nomjezi naye ufuna aqhubekeke nento yakhe. That's because abona ngoku umjezi ukude le ngoku indlalo ecaleni umntu makenze into yakhe abe mnandi. Omnye nomnye wathi ngeyakhe ifuna yena. That's because into yakho ufuna kuyifile nazo.